we're also going to talk a little bit about rigging and the new APEX context. APEX を使用したですね、リギングのコンテクスト等についてのお話です。So this is what an animator will look at when animating in Houdini20. これがですね、Houdini20でアニメーターが見ることになる画面です。So they don't have to spend a lot of time in the network view, if any at all. ネットワークビューとかいうものはですね、結構閉じているというのがわかると思います。We have this floating interface on the right called selection sets. 右のこのフローティングのツールがですね、セレクションセットと呼ばれているものです。And it's important for a number of reasons. It allows you to select different parts of your rig. これがですね、リグのどこを選択するかというので非常に重要になってくるものです。So you can set up selection sets that say, I want to pick just the arms. で例えばですね、この腕の部分だけを選択するであるとか。Or you can set up another selection set that says, I just want to pick the legs. 例えば足だけを選択するとか。You can use those selection sets not just to select things, but also to display things as well. 選択するだけじゃなくてですね、表示とかそういったものもコントロールします。They work in a similar fashion to channel groups. 例えばチャンネルグループのようなものと似たようなものだと考えても良いでしょう。And if you watch what's going on in the interface, you can see the user pin different elements in the selection set. 例えばその一部分をピン止めするようなこともできます。And when a selection is pinned in the selection set, it means that the user can keyframe those elements. ここにピンされているということはですね、このキーを打つというような意味です。And we'll just let this video play once more so you can see the pinning action in the selection set. このセレクションセットの上でピンが打たれている時の動作についてですね、この実際にキーを打っている様子が確認できると思います。So the other thing we have is this control shift control. コントロールシフトのコントロールとかいうのもあります。Typically when you grab joints and rotate them, they'll just rotate around their centers. 大体ですね、コントロールするときっていうのは、それをどこかを中心にですね、コントロールしたりとかっていうことがあると多いと思うんですけど。So, but with the click control, you can determine where the pivot is for multiple objects. そのコントロールを押しながらクリックをしたりとかするとですね、それぞれのオブジェクトのそのピボットというものをですね、変えたりすることができます。So this arm does not have any FK attached to it, but I am creating it by selecting the arms and choosing the shoulder as a pivot. 今ここでですね、肩の部分、今 FK というのはなかったんですけれども、そのコントロールを押しながらクリックすることでそこにピボットを置いてですね、その FK のように動かすというようなことをしました。I should emphasize that all of this is being done by the animator in the viewport. で強調しておきたいのがですね、これがすべてアニメーターがビューポート上だけでできるということです。This rig has not been set up with FK forward kinematics at all. FK、フォワードキネマティクスで設定されていないというのが大事です。In essence, the animator is using the viewport as a FK constraint and doing this dynamically on the fly. ビューポート上でですね、動的に FK を作っているようなものだと思ってくれればいいと思います。So here we're going to choose a point at the end of the figure as a pivot and pivot the entire rig around it. 例えばですね、この指の先っぽのみを選択したりとかして、そこを中心にですね、そこを中心とした FK のようなものを動的に作っていたりするようなのが今のデモです。We did the same thing when we selected the foot and rotated the rig around its foot. 例えば足とかも同様にことをしましたね、今。So the way this works is you can select a number of joints. でこれ実際の方法としてはいくつかのジョイントを選択して、And the last joint or object that you pick becomes the pivot around which the limbs rotate around. 最後に選択したものをですね、中心として、その周りを回転するような形になります。
So because you can create these kind of constraints on the fly, there's no need to create it in the rig. このように動的に作ることによって、リグの中にそれを仕組むということの必要がなくなるわけですね。Setting up complicated things like IK-FK switching is not necessary. IKFK のこのような切り替えというものをですね、リグの中に仕込む必要がなくなるわけです。Now, if you'd like to, by all means you can, but again, it's not necessary. もし必要であれば作るということは可能ではあるんですけれども、必要ないというのが重要なことです。Eliminating the need to have complicated rigs that support FK and IK switching and whatever subtle constraints that you might need for a very specific task makes the rig more efficient. このようなですね、例えば IK のものが必要なくなるであるとか、特定のものだけにですね、必要なリグというものをですね、動的に作ることによって中に仕組む必要がなくなるということはですね、リグ自体を非常に簡素なものにして、簡単にするというような、利点があります。Not only does this make it easier to set up the rig, セットアップする、そういうのを動的にセットアップすることで簡単になるということですね。but it also means that the rig is faster. またですね、リグ自体を高速にするという意味もあります。It also puts a lot of control in the hands of the animator. で、さまざまなコントロールをアニメーターに、残しながらですね。When an animator is animating, they can create constraints on the fly, and they don't have to go back to the rigger to get an update. アニメーターが必要な時に必要なものを作ることでですね、リガーの方にわざわざ作業を元に戻すということを何度もしなくてもよくなります。Let's take a look at another example. 他の例も見てみましょ So here we have a chair. 例えばここに椅子があります。We're going to use our Radial Menu to drop down some locators. 例えば、レイディアルメニューを使用してロケーターを一つ配置します。And we're going to use these locators to pivot around. このロケーターを使用して、このピボットの周りで回転をします。And we're going to tilt the chair back and forth. で、この後ろと前にですね、椅子を揺らすようなアニメーションが作れるわけですね。Now we can select the chair and rotate it, and we can also select the character and rotate it. 椅子を回転しながら、その後でキャラクター自体をですね、動かすということもできるわけです。This doesn't require any special setup. これに対してですね、特別な設定というのは必要ないわけです。All of this is being done dynamically in the viewport. すべてがビューポート上で動的に行われます。Okay. So we also have some new animation sliders that I'll show in a minute. もうちょっとで出てくると思うんですけど、アニメーションのスライダーというものも紹介します。You'll see them show up above the timeline. タイムラインをここに表示できるわけです。And these are specialized little helper kind of controls. もうちょっとこれ専用にですね、特殊化されたツールです。The first one we're going to use is going to blend between neighboring keys. 例えば、隣同士のフレームをブレンドするとか。This is really handy if you're in-betweening animation. アニメーション同士の間をより細かく作り込んでいくときに便利ですね。So you can drag the slider back and forth to slide between the two keyframes on either side. スライドを動かすことで、隣同士のキーフレームというものをブレンドしていくことができます。The next tool I'm going to show is called blending to a frame. ブレンディングというフレームというものを紹介します。So we set a frame range for this slider. いくつかのその時間の範囲を指定しまして、And we can slide it back and forth, and it'll change the position between these different time points. 2つの時間の間をですね、これスライダーを動かすことによって、保管して表示します。So once we've positioned it in the appropriate place, we can set keys. で、好きな位置に持ってこられたら、それキーを配置します。So one of the first things an animator will do when they get a shot is load in reference. またアニメーターがよくやりたいこととして、リファレンスの配置というのがあるでしょう。So here we've just loaded a movie that our animator Warren made of himself in his backyard. アニメーターがですね、この作ったそのリファレンスを例えばここに配置するとします。背景に。
And he wanted to record he wanted to record himself from two different angles. で、自分の角度ですね、2つの方向から撮ってますね。He didn't have two different camera setups, so he filmed them separately. 別々に撮っているものだとします。Now, of course, the timing won't be perfect between these two clips. タイミングがですね、そうすると完璧にはならないですよね。So there are controls that you can use to time shift or stretch the video so that it matches your other reference footage. なのでそういったところをですね、修正するためのプレイバックのスピードだったりとか、そういったものをですね、少しぐらい調整するパラメータを設けています。Giving you a very convenient tool to match your animation to. アニメーションを作るときには非常に便利だと思います。So I talked earlier about being able to pick different elements and use them as pivots. Here's a more extreme example. 先ほどのツールのですね、よりもっとすごいことをしている例です。Here we're picking a pivot on one character and using it to move all of the other characters. 一つのピボットを選択して他のキャラクターも同時に動かしているようなデモです。These characters are three separate rigs. この3つのキャラクターはですね、完全に3つの別のリグです。There's no complicated parenting hierarchy between them or any sort of constraints between them. それぞれの間に複雑なリグだったりとかコンストレイント制約というものは存在していません。Simply being able to select the different parts of the rig and rotate around a specified pivot point gives you lots of control. 単純にですね、あるキャラクターのあるピボットを選択するだけで複雑なリグというものを動的に生成しています。And eliminates the need to set up custom constraint solutions for a problem like this. こういったものに対してですね、カスタムのもの、特定のものというものを専用で用意する必要がなくなります。And here we have another example. You could set up some sort of complicated rig that involved this kind of pole and the character, but we don't really need to do that. そのキャラクターとですね、この棒みたいなものとのまた複雑な例をもう一つ紹介します。So here we're just rotating the character and the pole around a specified pivot point. キャラクターとその棒をですね、指定したピボットで動かしています。So we're rotating at the end of this staff, as well as just taking the pole in general and transforming it, and the hands will follow. あるところが選択されると、そこからですね、順に辿っていって、正しくそれぞれの位置が配置されていきます。There is no attach constraint being used here at all. でも、ここにですね、アタッチのようなコンストレイントというものは一切設けていないというのが大事な点です。I'll just let this play through again so you can see it once again. で、もう一回再生されていると思うんですけど、ぜひちょっと翻訳が遅れたりしたので、ちょっとご確認ください。So in the previous example, we weren't using attach constraints, but you can use them. で、その必要ないアタッチのようなコンストレートがいらないとも言ったんですけれども、使うこともできます。But we're going to use them in this example, but the attach constraints we're using are temporary. で、ここでは使っているんですけれども、一時的に使っているというのが大事なところです。So here we've turned on the attach constraint. When it turns gray, you can see that the constraint is turned on. このアタッチのコンストレイントが有効になっているときは、このようにグレーに表示されているのがこの例です。And then we're going to set a key for the position of the hand. ここで手の位置に対してキーフレームを打ちます。So here you can see us toggling the constraint on and off. コンストレイントをオンオフできるんですけれども。So once we have the hand constrained and we like its position, we can set a keyframe on the hand. この位置で良いとなったら、手の位置にキーを打ちます。Once the hand is keyed and in the appropriate position, we can turn off the constraint. 正しい位置に打たれたら、コンストレイントを外しても大丈夫です。And the hand remains in the desired position. そうすると、望んだ位置にですね、手が来ることになります。This is a very convenient way to animate. 非常に便利なアニメーションの方法の一つだと思います。And if we want to, we can bake all of those
all of those constraint informations onto keyframes. 必要であればですね、このようなコンストレイントを最終的にキーとしてベイクすることができます。Then we can disable our constraint. で、コンストレイントは無効にしてしまいます。And the channel information remains. チャンネルの情報というのは保たれています。So in this example, we have a character. We've made some very simple animation of the character jumping. ここではまずジャンプしている、適当なアニメーションがあると思ってください。So now we could spend a lot of time tweaking these jumps to kind of make them look correct, or we could use dynamic animation. 一つ一つのこのジャンプをですね、修正したいとします。So I should add at the bottom, you can see these little colored regions on the timeline. Those are animation regions. これがですね、この下に色で分けられていると思うんですけど、それぞれのアニメーションの区間というものを示していると思ってください。This allows you to quickly see different sections of your animation one at a time. これがあることによって、それぞれの区間の選択とかが、particularly convenient for animating shots that are very long. この便利になります。特にそのシーンが長い場合ですね。So now we've enabled dynamic motion. で、ここでダイナミックモーションというのを有効にすると、And what we get are these really nice physically accurate arcs. この物理学的にいい感じなですね、この弧というものを描いてくれます。And this is kind of an integration of what Houdini is really well known for, which is our physical simulation operations and incorporating them into our animation tools. フーディーニはその物理とかのそういったもので結構有名だと思うんですけれども、そういったものの一部の機能を取り入れたというようなことでもあります。You can adjust some motion by adjusting how high or the arcs of these curves. どのぐらいの高さにしたいかとかいうのをですね、簡単に変更することができています。And once you're satisfied with the result, you can bake these keys onto your actual channels. 一度これで良いと思ったらですね、これをチャンネルの方に直接ベイクすることもできます。Yeah. If there's a last minute set change, you can make adjustments to your keys and your character will be properly placed. 少し変更したくなったらですね、このように簡単に変更することもできます。So we're going to update the keyframes here on our channels. 今、チャンネルに対してキーフレームのアップデートを行いました。You can see them there in the timeline. そうするとタイムラインに表示されます。And then we can go back and modify those keys by hand if we like. このキーをですね、マニュアルでこれから編集していくことも可能です。And we can continue to iterate on our animation. そうしたアニメーションのまた次のイテレーションを考えていくでしょう。So there's this really great workflow of being able to kind of set a few key poses and then rely on the dynamic animation to fill in the spaces in between. And then afterwards, you can add further artistic refinement. まずは簡単なセットアップから始めて、物理学的に比較的正確な方向に持っていった上で、その後ですね、必要であればマニュアルでコントロールしていくというので、非常に良いワークフローの一つではないでしょうか。Let's look at another example. 別の例も見てみましょう。So here we have some blocking we're doing for some animation. アニメーションのブロッキングというところからまず始めます。And then, as a next step, we kind of work on the animation in between. 一度そのざっくり形ができたら、この間を保管していきます。So now on the soccer ball, we're just interpolating keyframes. We're not doing any sort of animation, so it looks strange. 現状のサッカーボールは単にこのキーフレームみたいなもののアニメーションを保管しているだけなので変な風な動きに見えました。But then we turn on dynamic animation and we get these kind of really nice arcs. ダイナミックアニメーションをオンにすることで、綺麗な弧ができていると思います。So rather than go through the laborious detail of animating all this by hand, we can use our dynamics tools to do this.
で手作業でこれを全部つける代わりにこういったものをですね、使用すると少し便利ですね。And when we're happy, we can bake those values into our channels. でこの値をチャンネルに対してベイクします。And we can choose the density in terms of how many keyframes will be placed in those channels. この時密度ですね、どのくらいキーフレームを打つのかということも設定できます。In this case, we're making it nice and sparse, so there's not extra keyframes to deal with. ここではですね、そこそこの密度にしています。There have been several improvements to the channel editor. でチャンネルのエディターの方にもですね、改良が入りました。There are tools to select keys and then constrain them, either horizontally or vertically. その縦でも横でもですね、しっかりとこう複数選択したときにきれいに保たれるようになりました。The graph editor also adapts vertically, so it will automatically fit your channels into the graph editor. 縦方向にもですね、このきれいに範囲がうまく収まるような形で自動で変わるようになりました。範囲が変わるようになりました。This is really handy if you're scrolling from side to side in the timeline because all your information will be contained vertically. どう表示したとしてもですね、範囲にきれいに収まってくれるので、編集がしやすいと思います。Sometimes there are problems selecting keys that are very close to each other on different curves. 例えばその近しいところをですね、選択するときにうっかり全部選択してしまうみたいないろいろ問題もあると思います。You now have the ability to select the curve before you pick the key, making sure that you don't pick the key on the wrong channel by accident. そういった時のためにですね、先にキーを選択する前にどのカーブかというのを選択することもできるようになりました。There are convenient tangent controls. あと便利なその接線のコントロール。You can also just grab the curve and manipulate it, and it will adjust the tangents for you. あとカーブそのものをですね、選択して動かして、その接線をコントロールすることもできるようになりました。And there you go. Look at the final animation. 最終的なアニメーションがこちらです。All right. So in this next example, we're going to talk about Ragdoll physics. 次はラグドールフィジックスについてご紹介をします。So here you have our electric character, and you can see that her hand is penetrating the leg of the other character. この白いキャラクターがですね、今この下のキャラクターにちょっとめり込んでしまったりしていますよね、手の部分が。So we're going to apply Ragdoll physics to her arm, so it collides properly. ここでですね、ラグドルフィジックスを利用して、こういったところを正確にしていきましょう。So if you look on the right, you can see that the arm is being dangled properly. 右を見るとですね、しっかりとその手の部分のめり込みというのが解消されていると思います。So now we can choose, here on the right, we have the entire Ragdoll simulation, but we can choose which channels we want to transfer that animation to. So the first thing we're going to do is just transfer that animation strictly to the arm. まずはですね、このアニメーションがどこに適用されるかというのを、設定することができます。この時には手という部分を今選択しました。So it's not necessary to transfer all of the animation from the Ragdoll simulation to the entire skeleton. You can pick and choose what you want to do. 全体に適用するので、フィジックスを適用するのではなくて、必要な部分にのみ適用していくことができます。So now what we're going to do is just at the end here where the electra is being thrown, we're going to transfer all of that animation to the entire skeleton. 上のキャラクターが投げられるときにはですね、その全体にラグドルフィジックスを適用したいですね。Again, we don't have to do this for the entire range. We can just select which portion we want to do it for. これも全体の渡ってやるのではなくて、必要なところにのみですね、キーフレームを打っていくことができます。So this is really handy because you don't have to introduce extraneous data into your channels. チャンネルに対してですね、全部大量のデータというものを生成する必要がなくて少し便利です。And if you look at the bottom, you can see how many keys get baked and in what density. どのような密度でどのぐらいのキーフレームが打たれているかというのが下を見ると分かると思います。So let's just look at the playback here. ちょっとまたすみません、翻訳が遅れたりしたので、もう一回ビデオを再生してみましょう。And of course, once you bake these keys, you can add more animation on top of them. もちろんですね、ここからさらに新しいアニメーションを作っていくこともできます。
So at the end here, we've add a little animation of Electra looking up. で、ちょっとですね、この顔の見てる位置とかそういったものもですねちょっと編集 So したり this しま is した。the, sorry, here you're seeing the original animation. すみません、これオリジナルのアニメーションの方ですね。And over here you're going to see a little bit of additional animation later on at the end. で、これがですね、ちょっとその後編集したアニメーションです。Yeah, so she sits up in the chair, and that's all just added over top of the baked keys. この椅子に落ちた後のアニメーションですね。こっちから、これが後から作られたものです。